podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru, podlediad diwetha yn y, yn y rhestr sydd yn fi, Carwyn Harris a Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Ie, yeah, good diolch. Mae llawer o rygbi ni trafod, so edrych ymlaen am siarad amdano Rygbi Cymru am y cwpl o, wel, cwpl o funudau, na, mae'n mynd bod mwy yna, ond... Yeah, Ond eitha fyr. Ie, right, gweld chi wythnos nesaf, hwyl fawr. Ie, mae pedwar gêm URC i siarad, mae gemau y rhyngwladol i sôn amdano dy menywod, mae popeth yn ei sôn am, mae ymddeoliadau wedi bod, ond ti moyn sôn amdano fe mewn 2 funud, so fi'n dwlu glywed y 2 funud ti, os mae fe'n os mae'n dy bwriad ti. Na, fi ddim credu gallai ffit o popeth mewn, ond ie, yeah, gobeithio ni'n gallu redeg am mwy na cwbl o funudau, oherwydd mae llawer i siarad amdano. Oes, mae llawer i siarad am. Cyn ni ddechrau, sôn am bopeth, unrhyw beth diddorol 'da ti dros penwythnos? O ti wedi gweld bach o, wel, upset o fe? Ti'n credu ar y penwythnos, Pontypool yn erbyn Pontypridd? O, dechrau tymor falle fod yn bach o upset, ond ar ôl gweld fel nath Pontypool dechrau'r tymor, nhw wedi cael gemau really dda yn erbyn Casnewydd a Merthyr. O'n i'n meddwl, right, falle os oedd y gêm yn Heol Sardis, falle fod yn rhywbeth gwahanol, ond na, rhoi pob clod i Pontypool, nhw wedi chwarae really dda. Oedd Pontypridd falle y cwpl o camgymeriadau annisgwyl, un cais yn enwedig, oedd un chwaraewr wedi drop o pêl a wedyn cic ymlaen a wedyn mae fe'n cais, ni'n meddwl fel, hwnna'n anffodus, ond oedd ceisio gwylio'r gêm Gweilch ar y laptop ar un pryd, ond oedd signal ddim yn grêt lawr yna, so ni ddim ond i gweld, ddim gweld llawer o hwnna, wedyn nath y Pontypool a Pontypridd sgori llawer o ceisiau, so rhaid i fi ffocysu ar beth ni'n gwylio ar y car. Ie, yeah, wel, oedd llawer o geisiau yn y gêm Gweilch a Connacht. Ti'n moyn dechrau dy hwnna gan fod ti wedi setio fe lan nawr o'r pedwar gêm URC ar y dros penwythnos? Ti moyn delio da'r hanner gyntaf neu'r ail hanner? Cos y cliché wrth gwrs, game of two halves yn Saesneg, game o ddwy hanner, oedd Gweilch yn ofnadwy yn ystod y hanner cyntaf, yn dod nhw? Ie, yeah, oedd Toby Booth wedi dweud ar ôl y gêm, oedd fel rabbits in headlights oedd beth wedi dweud, a mae ma fe'n gywir, herwydd oedd Colin Blade a Connacht di swytho allan o'r blocs a o'n nhw wedi no, tri cais mewn hanner awr a ni'n meddwl, reit, ar ôl roi lan dros 100 o bwyntiau mewn ddwy gêm mas yn y werth yn y tymor diwetha, a ni'n meddwl mae hynny'n mynd i fod yn dydd hir dros ben i'r Gweilch, ond nath Keelan Giles sgori cyn hanner amser, a falle mae mwy o momentum dyn nhw yr ail hanner, oedd Jack Welch yn dod ymlaen a chwarae dda, oedd Rhys Henry dod ymlaen a di wneud job yn dda yn y sgrym, oedd y sgrym ar y llinell di bod yn bach yn sigledig yn y hanner cynta, ond ie, yeah, oedd ceisiau dy James Ratti a Rhys Davies wedyn, a mae Gweilch di dod nôl i gymryd y pwynt. A os yw rhywun wedi dweud wrtho fi ar ôl hanner awr fod y Gweilch mynd i cael pwynt allan o'r gêm na, ar ôl fod lawr gan 27-0, bydde cefnogwyr y Gweilch yn hapus iawn dyna. Ie, yeah, fi'n falch ti wedi sôn am gyfweliad Toby Booth, oherwydd fi nath clipo fel lan ar gyfer social, so Oh, right, ah, so, fi'n falch nes i sôn am hwnna. Ond ie, yeah, yn union, fi, dyna be nath o weud, oedd e, rabbit in the headlights, oedd Gweilch. O'n nhw'n cwmpo off tackle yn dod nhw yn y hanner gyntaf. Nid, wrth gwrs, mae Mark Jones wedi dod mewn i reoli'r amddiffyn nawr, mae fe'n newydd ddod. Ife problemau systemau oedd hwnna yn y hanner gyntaf, ti'n credu, neu problemau unigol? Yn fy marn i, o'n i'n gweld eitha lot o tacle yn cael ei fethu, ond i'n meddwl ta problemau unigol o'n nhw yn hytrach na problemau tactegol, ond falle ti'n gweld yn gwahanol. Wel, fi ddim yn siŵr i fod yn onest, oherwydd mae'r mae squads di mynd yn mor llai trwy gymor y tymor diwetha, a symo, mae Booth di dweud llawer o achosion fod ddim llawer o cyfleon i'r tîm na yn ymarfer yn erbyn ei gilydd. Maen nhw wedi fod yn ymarfer efo tîm yr eraill fel Caerdydd, Dreigiau. Mae Booth wedi mynd nôl i Bath a ymarfer dyn nhw. So maen nhw wedi cael profiadau yna o ymarfer efo tîm o'r eraill a falle gweld beth y systemau nhw yn mewn gêm ymarfer. A wrth gwrs, mae gêm ymarfer a gêm URC yn poles apart, fel maen nhw'n dweud. A yeah, falle nhw wedi... Falle fod nhw ddim at the races, pardon the pun, herwydd mae sports ground yn hefyd the races the cwn, whoops. Ond, yeah, fi'n credu falle fod y gêm cyntaf tymor, falle popeth ddim lan at cyflymder fel mae Booth a'r Gweilch moyn, ond gobeithio mae'r perfformiad yn ail hanner yw fel y benchmark na am gweddill tymor. Ie, yeah, ti'n mae hanner gyntaf, Colin Blade yn sgorio hat-trick, o'n i'n meddwl, fel nes i sôn, bod e'n gallu bod 50 o bwyntiau ar un pryd, ond nes i sôn, mae Keelan yn sgorio cais dda iawn, dwylo dda, wedyn mae fe'n curo i dyn un yn erbyn un, fel mae Keelan yn gallu neud dyna dalent sydd da fe, mae fe wastad, os chi'n rhoi'r bel iddo fe un yn erbyn un, 70-80 cant o'r amser, mae fe'n mynd i curo gwrthwynebwyr. O'n i'n meddwl wedyn yr ail hanner nath y fainc, nes i sôn am Rhys Henry, gath ei ddylanwad mawr iawn ar y gêm, nid mond yn helpu mas yn yr agweddau tyn, ond da'i dwylo fe yn yr agweddau rhydd. O'n i'n meddwl bod e'n link play maen nhw'n gael fe, y pod na i ddechrau da fe, mae'n pas yn ôl ti i'w gefn e. A wrth gwrs, Jack Walsh wedi cael dylanwad mawr ar y gêm, oherwydd oedd yn digon teg i weud oedd Owen Williams heb cael ei gêm gorau, a ti'n gweld y cais mae Reuben Morgan Williams yn sgori. Oedd hi ar cyflymder Jack Walsh yn torri dacl, pas yn ôl ar y tu fewn. O'n i'n meddwl bod y Gweilch yn edrych gymaint yn well, er, mae rhaid weud, oedd yn gêm o dwy hanner, a rhywbeth sa'n credu oedd llawer o bobl wedi sôn amdano yn ystod y gêm, oedd y tywydd. A mae fe wastad yn chwarae rhan yn Connacht, ond oherwydd oedd e ddim yn glawio, oedd pawb yn gweud, "O, mae fe'n iawn, mae fe'n berffaith." Ond, oedd e gwynt cryf, oedd e'n erbyn y Gweilch yn hanner cyntaf, ail hanner nath nhw gwella. Oedd e jyst yn siom bod nhw ddim yn agosach, oherwydd allan nhw wedi gwneud gêm reit dda ar fe, allan nhw wedi cymryd 2 bwynt o hwn, o'r gêm. A fel, ti'n sôn am y cyfweliad nath Toby Booth gweud, fi'n credu y llinell ola mae fe'n gweud yn ystod y cyfweliad yw, "I think we may rue this." Oedd e'n sôn falle bydden nhw'n difaru eu perfformiad yn yr hanner gyntaf oherwydd pa mor agos dethon nhw yn yr ail hanner, a falle allan nhw wedi ennill y gêm yn y gyfanrwydd os nhw wedi dod mas a, wel, chwarae ddwy hanner o rygbi, ond, wel, sôn am ddwy hanner o rygbi, sy'n credu bod un o'r rhanbarthau wedi chwarae dwy hanner o rygbi yr penwythnos yma, sy'n siŵr amdano ti, Estyn? Wel, i fod yn onest, o edrych nôl, mae dwy cic mae Owen Williams di roi a mae di mynd dy'r gwynt. Mae ma nhw wedi costo pwynt i'r Gweilch a mae fe'n really anffodus oherwydd falle gwylio fe ar y pryd, ti'n meddwl, right, oh, mae fe'n just yn anffodus, mae fe'n lwcus. Ond wedyn edrych nôl, mae fe fel, oh, mae pwynt i colli fyna. Ond a fel mae Booth di dweud, they might rue that chance and a mae falle ar y diwedd y tymor, mae fe'n mynd i fod yn gywir, ond mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i'r pob rhanbarthau yn ystod y tymor hyn. Ie, yeah, wel, un rhanbarth nath ffindo fe'n anodd iawn oedd y Scarlets mas yn De Affrica yn y wared Bulls. Yeah, oedd e'n perfformiad. Wel, so, mae fe'n anodd i weud bod e'n perfformiad wael oherwydd ni'n gwybod beth sy'n digwydd mas yn De Affrica. Mae tîm gryf da'r Bulls. Ti'n sôn am, wrth gwrs, sim chwaraewyr o De Affrica dan, di dod nôl, ond dal dan nhw Nortje. Coetzee, Ellery Lowe fel 5, 6, 7, mae hwnna'n ma hwnna cryf iawn. A yn erbyn y Scarlets, nath nhw ddangos pam maen nhw yn cael ei ystyried fel un o ffefrynnau ar gyfer eleni efallai. A Scarlets ar y llaw arall, ar waelod y tabl nawr ar, ar, ar ddiwedd wythnos gyntaf URC. Ie, yeah, fel, fel ti'n dweud, mae, mae dim ond cwpl o chwaraewyr De Affrica dy'r Bulls, mae dy ti uh, Leandre a wedyn mae Canan Moodie na hefyd. So, os chi'n addo nhw mewn dy, fel rhywun fel Cosia neu Eric Lowe, uh, Nodje neu'r bachwr um, Grobler, fi credu mae enw e, a fi'n meddwl fe wedi chwarae dda dros penwythnos, a, a mae, mae Bulls yn edrych yn tîm gryf iawn. Um, er mae chwaraewyr i ffwrdd dy'r, dy'r Springboks, maen nhw dal yn edrych yn gryf yn enwedig yn y pac, a fi'n credu nhw wedi, oedd yna beth yw'r ffocws nhw dros y cwpl o tymorau diwetha, a fi credu maen nhw eisiau rhoi bach mwy yn ymosodol, fel, fel y gweilch mewn rhai adegau, felly mae, mae pac na, a wedyn mae jyst angen mwy ymosodol yn gyda'r dwylo yn y pêl, a, a fi credu mae'r mae Scarlets di, di colli'r battle yn y pac, a oedd y gêm cico hefyd, falle rhy bell, a mae'r ma altitude yn mynd i helpu chi dy pellter, a falle mae'r ma Bulls yn, yn gwybod fel, fel i cico yn mwy, yn mwy cyffyrddus na'r na beth mae Scarlets, oherwydd maen nhw wedi trefili mor, mor gymaint i'r dechrau'r tymor. Ond um, roedd cwpl o perfformiadau dda, oedd, of course, nath Team Plumtree sgori cwpl o ceisau, oedd nath um, Tom Rogers wneud tackle wych yn y hanner cyntaf. Ni'n meddwl oedd e'n gais, ond oedd e, oedd e ddim ar ôl gwylio fe nôl unwaith eto. A wedyn, oedd Joe Roberts wedi chwarae'n dda hefyd. Um, ni wedi gweld e der, yn, yn ryngwladol dros y haf, a mae fe wedi dod nôl i'r rhanbarth a, a chwarae dda. Ie, yeah, falch gweld fe nôl i fod yn onest. Mae fe, mae fe'n mynd i fod yn frwydr ddiddorol da'r canolwyr dy Scarlets eleni wrth gwrs. Ti'n sôn am, nath Ioan Lloyd diweddu lan ware, well, neu lle fyna neu cefnwr, o'n i ddim yn siŵr actually rhan o'r amser lle oedd e'n ware, ond dyna sy'n mae Ioan Lloyd yn ware, efe. Uh, a ti'n mynd i fod yn frwydr ddiddorol rhwng Joe Roberts, Jonathan Davies, Scott Williams, Johnny Williams, Ioan Nicholas, um, o Eddie James wrth gwrs, mae, mae cwpl arall fi'n siŵr fi wedi fi heb enwi. A mae'n mynd i fod yn ddiddorol i wybod pwy mae Peel yn dewis fel dewis cyntaf gael e. Um, falle maen nhw'n meddwl amdano tos, rhan fwy o'r chwaraewyr na fel canol, canolwr mewnol nawr. Sa'n siŵr beth nhw'n meddwl am Foxy Jonathan Davies o hyn ymlaen, falle oherwydd mae fe'n mynd yn hŷn, falle maen nhw'n mynd i symud e mewn, ond Mae Joe Roberts, mae fe'n dalentog iawn, nes ni weld yn ystod y haf, a falch weld e'n wared dda yn ogystal â Plumtree. Um, ond ie, yeah, fel nes i sôn, oedd e'n brwydro rhy bell i'r Scarlets, oedd pawb yn disgwyl e. Um, mae fe wastad yn siomedig i weld perfformiad lle chi'n chi, chi um, gweld record o bwyntiau yn cael ei, yn, yn, yn erbyn chi. Ond yn ei gyfanrwydd, nid wythnos ma neu wythnos nesaf sy'n mynd i, wel, wythnos diwetha neu wythnos ma sy'n mynd i ddewis os mae Scarlett yn, yn, yn cael uh, blwyddyn dda neu na. Mae fe'n mynd i fod yr wythnosau pryd maen nhw'n chwarae gytre yn erbyn tîmoedd fel Caeredin neu Glasgow neu um, Connacht o tîmoedd fel na, os maen nhw'n wario nhw. Um, os maen nhw'n cael y cyfleoedd i ennill y gemau na, wedyn mae cyfleon yn erbyn De Affrica uh, mas, mas na, mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i unrhyw dîm, um, a hyd yn oed, yn enwedig tîm sydd heb chwaraewyr rhyngwladol, sydd wedi cael anafiadau, ti'n sôn am yr anafiadau ddim mas y Cymru, mae bois fel Samson Lee, Steff Evans, Dan Jones, yn nhw ddim ond gallu ware. So, oedd lot o anafiadau ar Scarlets, a hyd yn oed chwaraewyr yn cael eu darfan mewn fel Hardy a, a Archie Hughes heb lawer o, o, um, o, o rybudd i, i nhw wythnos ma, mae fe'n bod i fod yn um, brawf anodd iawn eto, on'd yw e? Ie, odi. So, dyna beth mae'r mae tîm o De Affrica yn mynd i, mynd i roi i'r cynghrair. Un, un gêm chi chwarae Bulls, a wedyn yr wythnos nesaf chi chwarae Stormers, so oedd wedi mynd i'r rownd terfynol uh, blwyddyn diwetha, a ni'n meddwl, wff, mae'n mynd i fod yn gêm anodd dros ben i, i Scarlets, a, a, a fi credu, just aros mewn na. Os chi'n gallu aros mewn y gêm, falle dwy'n pwynt neu ddau o, o De Africa, wedyn really ffocysu ar y gêm y catre. Tyma, fel ti wedi dweud, gêm yn erbyn y tîm oedd fel y ddwy o'r Alban, Caeredin a Glasgow, falle Connacht, a wedyn, yn enwedig y gemau catre, wel, y gemau derby, ti'n maen nhw'n chwarae Caerdydd mewn cwpl o wythnosau, a mae hwnna'n mynd i fod yn gêm mawr i Peel, herwydd os maen nhw ddim yn ennill hwnna, ti'n mae tri gêm mewn, oce, okay, mae dwy allan yn De Africa, ond mae tri gêm dy ti, ti ddim di ennill, a mae, mae wedi bod yn anodd iawn i, i ymateb nôl a, a dringo lan y, y, y tabl, a, a t'mod, mae, mae fe'n ma fe anodd dros ben ar ôl colli cwpl o gemau i ddechrau tymor, a falle mae'r mae carfan yn, yn edrych mwy, mwy depleted, ond mae'r chwaraewyr rhyngwladol yn dod nôl. So, gan ni weld, so, mae, mae fe'n anodd mynd allan i De Africa ar unrhyw adeg, a'n enwedig ar dechrau tymor, ble mae'r chwaraewyr rhyngwladol ddim na. So, mm. fi ddim siŵr os mae fel fair reflection ar y Scarlets. Falle mewn cwpl o wythnosoedd, falle ni'n gweld tîm mwy, mwy well herwydd mae chwaraewyr yn dod nôl. Ie, yeah, um, well i ni sôn am De Africa yn fwy nawr, fi'n credu, er bod Cymru ddim yn, yng Nghwpan y Byd sydd yn brifo fi dal. Um, be nes di o'r rownd i gynderfynol oedd yn Nghwpan y Byd, oedd pobl yn sôn bod y, y gêm na rhwng Zeland Newydd a'r Ariannin bach o no contest, ond oedd y gêm arall yn, uh, wel, fel maen nhw'n gweud, uh, test match, ond e, rhwng Lloegr a De Africa. Be nes di o'r perfformiad rhwng y ddoi dîm, a yn enwedig perfformiad De Africa, nhw bach, o'n nhw ddim di chwarae mor dda, ni wedi gweld mor belled yn ystod y tournament, o'n nhw? Oedd, yn anffodus, ni rhaid i roi llawer o clod i Lloegr fan hyn, oherwydd o'n nhw wedi chwarae really dda, a oedd, er fod ar ôl y gêm cyntaf yn erbyn Ariannin, wff, mae'n anodd, ond um, oedd, oedd nath fod cico popeth, a oedd, falle ar y pryd nath Farrell dod nôl mewn, oedd pobl yn dweud, o fel, dyle fe jyst aros dy ffod a a falle rhoi Farrell ar y fainc, os, os mae angen newid, falle nid newid ar ôl 60, ond mae Farrell wedi dod mewn a mae wedi chwarae'n wych, a ni, ni wedi gweld hwnna ar y penwythnos. A oedd cwpl o degau ble nath De Africa wneud cwpl o camgymeriadau silly. Uh, oedd Libbok wedi gwneud cwpl o cicau wael, oedd y Reinach wedi gwneud un neu ddwy cic wael, a maen ma nhw'n dod, dod mas o'r tîm, maen ma nhw'n gwneud newid, a wedyn mae, mae Faf de Klerk a Andre Pollard dod mewn, a mae fe'n, mae, ti'n gallu gweld mae fe'n gêm gwahanol, herwydd mae mwy profiad nhw mewn gemau tyn, fel mae dim, dim offens i, i Mani Libbok, fi'n uh, fan fawr o, o fe, ond falle mewn tywydd fel yna, y tywydd ddim yn, ddim yn wych, ond um, falle mae fe'n i ffindo fe'n anodd, yn enwedig mewn gêm mor fawr, uh, fel rownd cynderfynol Cwpan y Byd, ond, ond nath Pollard dod mewn, a y cic na ar y diwedd yn, yn wych. O'n i'n meddwl, falle nath mynd i'r cornel a, a defnyddio'r sgarmes, ond oedd y cic na'n mor wych, oedd e wedi gallu treulio cwpl mwy o filltiroedd, uh, well, of uh, meters na hefyd, a falle hyd yn oed... Falle filltiroedd. Ie, yeah, yn union, dyna pam mae De Africa yn sôn taw'r tîm ma'n well na tîm 4 mlynedd yn ôl, yw oherwydd cryfder y fainc a cryfder y carfan. Ni wedi gweld uh, Pollard yn hedfan mewn i ware, ni heb weld o Canya am, mae fe, mae fe wedi hedfan mewn fyd. A pryd chi'n gallu dod ban, uh, so, mae'r bomb squad dyn nhw wrth gwrs, mae chwaraewyr da, oh, nhw fel Ox and Che i ddod bant o'r fainc a i, i gael dylanwad enfawr ar y gêm a Vincent Koch fel nathon nhw yn y scrum. Ond dylanwad Pollard oedd y ciciau yna a'i gryfder e cico at y pyst. Um, siom i Loegr, nath nhw perfformio'n dda, siŵr o fod perfformiad gorau nhw y tournament mor belled. Um, nath De Africa helpu nhw drwy cico i Freddie Steward, a fi'n credu bod y cefnogwyr o Gymru wedi weld pa mor lliog ydy efo yn yr awyr, paid cico i Freddie Steward, dyle fod yr, uh, y peth dyle pawb weud o gwmpas y byd fi'n credu, ond mae fe mor dda yn yr awyr a gath e ddylanwad enfawr ar y gêm. Ond ie, yeah, i fod yn onest, siom i Loegr, ond ie, yeah, fi'n credu bod nhw ddim... Bydde fe wedi bod yn sioc enfawr os o'n nhw wedi cyrraedd y rownd derfynol. Fi'n credu i Loegr, mae rhaid i nhw gymryd hwn fel maen nhw wedi llwyddo i gyrraedd y rownd gynderfynol, pryd o pobl ddim yn meddwl bydden nhw, a hefyd perfformio'n dda iawn yn y rownd gynderfynol. Gobeithio iddyn nhw, maen nhw'n gallu curo Ariannin ar gyfer y safle 3 a 4. Ond y gêm fawr wedyn, Seland Newydd yn erbyn De Affrica, wyt ti wedi newid y feddwl di ar ôl weld perfformiad De Affrica ynglyn â pwy sy'n mynd i ennill y rownd derfynol? No, fi ddim siŵr os fi wedi gwneud meddwl fi lan eto. Hyd yn oed mae Ffrainc di fod allan am dros wythnos. Fi ddal ddim yn siŵr. Fi'n edrych mlaen i gweld Damien Penaud dod allan o dim byd a jyst ennill cwpan y byd o dim byd. Ond, ond mae fe'n anodd. Herwydd y ddwy gêm nhw wedi chwarae yn y haf, mae fe'n mor gwahanol, herwydd nath Seland Newydd ennill yn catre. Wedyn yn y gêm yna yn Twickenham, ble nath y Boks ennill gan llawer. A fi ddim credu mae'r canlyniad yn mynd i fod mor bell. Mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes, mae'n mynd i fod yn gêm wych. Ond na i dal stico ar just Springboks just oherwydd y cryfder yn y pac a fi ddim siŵr os mae Seland Newydd dy'r faint i dod mlaen yr un peth na'r Springboks, ond mae'r ma All Blacks yn All Blacks, ni ddim gallu cyfri nhw mas oherwydd maen nhw mor dda, a fel ni wedi gweld yn y gêm nhw yn erbyn Ariannin, mae Cheika wedi wneud job yn dda dyn nhw, a mae nhw dal wedi colli gan 40 pwynt. Ni'n meddwl, wel, mae hwnna'n anffodus, ond ie, yeah, fi credu mae'r Springboks just mynd i ennill na. Ie, yeah, fi credu ti'n gwneud pwynt dda iawn am beth i'r fainc fyna, oherwydd heblaw am un neu ddau, byddwn i ddim gweud bod y fainc cryfa da Seland Newydd, sy'n sôn, wrth gwrs, mae un o'r ail reng mynd i fod yna rhwng Scott Barrett, Brodie Retallick a Sam Whitelock. Un o'n nhw siŵr o fod mynd i fod ar y fainc, maen nhw'n chwaraewyr cryf, Damien McKenzie fyd, ond heblaw am ni, mae chwaraewyr fel Finlay Christie sy'n eitha ambrofiadol yn y lefel rhyngwladol. Mae Anton Lienert-Brown yn gallu cael dylanwad mawr ar y gêm os mae fe ar y fainc. Ond i fi, fi wedi dweud i Affrica, fi'n fi meddwl bydd e'n agosach na o'n i'n meddwl, ond mae gêm agos yn gweithio o blaid Affrica fi'n meddwl, oherwydd cryfder eu fainc nhw, oherwydd maen nhw'n gallu ennill ciciau cosb fel maen nhw moyn oddi ar y fainc o'r reng mlaen ma. Mae fe fel, oce, okay, nawr ni moyn ennill y ciciau cosb, gawn ni Ox Nché a Vincent Koch mlaen i ennill cic cosb a Pollard yn cicio fe trwyddo. Bydd yn diddorol i weld os mae De Affrica yn dewis Libbok i ddechrau, neu maen nhw'n mynd ar gyfer Pollard. Ie, fi'n credu if nhw am Libbok, ia, a wneud yr un peth to, oherwydd mae fe wedi gweithio mor dda i nhw mor belled fel nath Anscombe a Biggar weithio i Gymru cwpl o flynyddoedd yn ôl, ond ie, yeah, gêm agos iawn fi'n siŵr. Sôn am Seland Newydd, wrth gwrs, mae Cymru yn warae Seland Newydd yn y tournament WXV, y menywod nawr. Gaethon nhw perfformiad, mae'n anodd i weud amdano y perfformiad nhw yn erbyn Canada, colli nhw o 42 pwynt i 22. Iestyn, o ti lan am 3 o'r gloch y bore fel fi yn gwylio menywod yn warae mas yn Seland Newydd? Yn anffodus ni ddim. O'n i'n mwynhau cwsg rhy gormod a anffodus ni ffili cofio llawer o'r highlights ni wedi gweld nawr, so whoops. Ond ie, mae'r ma tournament i gyd yn mynd i fod yn anodd i Cymru yn anffodus, herwydd mae'r profiad na o chwaraewyr y tîm fawr fel Lloegr, Ffrainc a Canada i fod yn onest. Mae nhw gyd falle lefel mae Cymru mynd i fod mewn cwpl o fynydde, gobeithio, mwy gyflym, falle blwyddyn neu ddwy, ond ie, yeah, mae gêm yma mynd i fod yn anodd, ond wedyn yn Seland Newydd, mae'r gêm yn y penwythnos mynd i fod yn anodd iawn, a gobeithio mae mynd i fod yn falle mwy agos, herwydd ni wedi gweld Seland Newydd, ni wedi colli Ffrainc yn y penwythnos. A perfformiad dda gan, gan Ffrainc. A gobeithio mae ma, ma tîm mynd i fod lan yn gynnar. Credu mae fe'n 4 gloch eto yn, yn y bore. Yeah. So, gobeithio na i roi alarm on y penwythnos hyn, falle na i gwylio fe. Ond, um, yeah, mae ma, ma, ma fe'n mynd i fod yn anodd trwy gydol y, y tournament, herwydd mae ma, ma tîm yn mor dda yna. A mae ma fe'n mynd i fod yn profiad dda i'r carfan i gyd, er fod falle maen nhw ddim wedi cael canlyniadau yn syth. Mae'r ma profiad yna o chwarae tîm oedd mor dda um, yn mynd i fod yn, yn, yn wych i nhw a mae fe'n fel building block i, i fel maen nhw'n mynd, mynd, mynd i datblygu i'r lefel nesaf. Ie, yeah, fi'n gwbl cytuno. Mae, ma ambell i bers, berson wedi bod yn sôn falle dylai Cymru fod yn y WXV 2 a bydd yn fwy o gyfle i, i nhw ennill, ond maen nhw wedi curo tîmoedd fel yr Eidal, yr Alban o'r blaen a De Affrica. Does dim, does dim byd i newid o fod yn y twrnament yna. Maen nhw'n haeddu lle yn y twrnament WXV 1. Um, nath nhw berfformio'n dda yn yr hanner gyntaf yn erbyn Canada fel y fi'n sôn. Um, ceis, cais rili really dda gan Carys Phillips oddi wrth y, y, y lein 5 metr mas, y, y front peel maen nhw'n gael ei fe'n Saesneg, lle dath e ymlaen, mlaen yn nôl i'r bachwr. Nath Carys sgorio yn y gornel, um, cais dda gan George Evans, rhwng-gipiad. A ro'n i'n meddwl bod Cymru yn yr hanner gyntaf, fi'n credu 21-17 oedd e hanner amser, maen nhw wedi, o'n nhw wedi brwydro nôl pryd bynnag oedd Canada wedi sgori, ond yn yr ail hanner tynnodd Canada i ffwrdd bach, um, gath Cymru, oedd Cymru yn, yn ffindo fe'n anodd i cael mas o dwy o hyn gen eu hunain, mae hwnna wedi bod yn broblem hanesyddol mae Cymru wedi cael. Um, a o'n i'n meddwl bod Canada wedi rhoi llawer o bwysau ar Gymru, yn enwedig yn yr agweddau tyn, a bydd yna'n achosi bryder fi'n siŵr i Ioan Cunningham, oherwydd mae Cymru yn pwysleisio'r agweddau yna, yn enwedig y sgrym, lle maen nhw wedi bod mor alluog. Um, ti'n sôn am chwaraewyr o safon uwch, falle, t'mo, un chwaraewr oedd y gêm, chwaraewr y gêm oedd Sophie de Goody, oedd hi'n anhygoel, oedd hi'n cico popeth, mae'n wythwr ond cico, cico at y pist a cico popeth. Roedd ei cais fyd, oedd hi'n anhygoel ar y dydd, a o'n i'n meddwl oedd e'n brofiad dda i Gymru a o feddwl bod, t'mo, fi'n credu oedd tair o nhw oedd yn chwarae, maen nhw wedi colli y cytundebau oherwydd yr sefyllfa da Caerwrangon, Worcester. O'n i'n meddwl bod nhw wedi perfformio'n anhygoel. T'mo, Carys Phillips ac Alex Callender, dwy o'n nhw wedi sgorio ceisiau a yn gyfan gwbl o'n i'n meddwl bod Alex Callender yn wych yn y gêm. A ie, yeah, o'n i bach yn siomedig gyda'r canlyniad. Fi'n credu oedd, oedd Canada yn gêm o'n i'n gobeithio bydd y Cymru yn agos iawn ato. 20 o bwyntiau, mae hwnna ddim mor agos o'n i'n gobeithio, o'n i'n gobeithio o fewn 10 pwynt. Ond fi'n credu'r gêm fawr i Gymru yw, wel, ti'n mynd i, newn ni ware Seland Newydd penwythnos 'ma, ond wythnos nesa yn erbyn Awstralia, gêm lle nath Elinor Snowsill weud dyle Cymru 'di curo Awstralia yng Nghwpan y Byd. Mae'n gêm enfawr i Gymru. Os maen nhw'n gallu curo Awstralia, falle cyrraedd pumed yn y byd, mae hwnna'n dangos twf yn y, yn y tîm, a lle uh, a maen nhw'n gallu rhoi stamp fel pe bai a weud, ie, yeah, ni yw'r tîm nesaf ar y rung nesaf, ni wedi curo uh, yr Unol Daleithiau dros y ha, ni wedi curo, os ni'n gallu curo Australia wedyn mae'n dangos twf hyd at gobeithio yn y dyfodol, curo tîm fel Seland Newydd a um, Canada, ond ie, yeah, Seland Newydd fi'n credu penwythnos ma, mae fe'n mynd i bod yn step bach, bach, um, bach anodd i Gymru. Sa'n sa gweld y, y fuddugoliaeth na er, fel nes i sôn, nath Seland Newydd colli Ffrainc. Um, ond ie, yeah, fi'n edrych ymlaen i weld e, wrth gwrs, Seland Newydd, t'mod, a chwaraewyr fel Ruby Tui a Portia Woodman. Portia Woodman, fel mae pawb wedi bod yn atgoffa ni, a dylen nhw. So hi sydd wedi sgorio mwy o geisiau yng Nghwpan y Byd erioed, er bod, um, wel, mewn un Cwpan y Byd yn ei weud, a mae gobeith da um, Will Jordan wneud e yn y, yn y gêm uh, dynol. Hi, mae, nath hi sgorio, fi'n credu, wyth cais mewn un gêm neu rhywbeth fel 'na? Ie, yeah, fi, fi credu dyna ni wedi uh, edrych ar-lein, fi credu wyth cais mewn un gêm. Wff. Ond ie, uh, yeah, mae ma Jordan uh, llawer o geisiau yn, ar nos Sadwrn i, uh, i ceisio bydd i'r record na. Oh, yeah. Pob lwc iddo. Ie, yeah, sa'n credu mae fe'n mynd i, ond ie, uh, yeah, fel o'n i'n sôn, brofiad fawr i Gymru ar y penwythnos. Pob lwc i chwaraewyr fel Nel Metcalf, yn gyda mae hi'n dechrau am y tro cyntaf. A mae, mae Ioan Cymning yn mynd i newid y tîm bach, rhoi bach o brofiad i chwaraewyr wahanol, Hannah Bluck yn y canol ac yn y blaen. Bydd e'n brawf mawr. Bydd fi lan yn gweithio ar y gêm, so solidarity fel pe bai, da chi. Da unrhyw un sy'n gwylio, ond ie, yeah, pob lwc i Gymru ar y penwythnos, fi'n credu, mae fe, mae fe'n cyfle i rai iddyn nhw perfformio a dangos beth maen nhw'n gallu gwneud yn erbyn un o tîm gorau y byd. Newn ni symud nôl i URC felly nawr. Ni wedi sôn am rhai tîm o gorau'r byd. A fi moyn gweud pedwar tîm gwael o'r penwythnos, so ma, falle mae hwnna bach yn anheg, ond oedd, oedd Caerdydd yn dda iawn yn y rhan y gyntaf, na i weid. O'n nhw'n wych yn y rhan y gyntaf. Fi just on... moyn dweud, mae, mae Leinster o dan tri ranbarth. Ie. Yeah. Gwybod, mae fe'n gwybod bod dim ond rownd un, ond mae fe ddim yn pedwar tîm wael, herwydd mae Leinster o dan tri o nhw. A mae Zebra yn ar, ar, ben, ar ben pob ranbarth ar y foment, a, a wel, nhw, nhw bron, bron di bydd i Ulster, so mae'n ma, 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 ma diddorol iawn ar, ar ôl um, un, un rownd yn, yn, yn y URC, a fi'n fi gobeithio mae fe'n gallu cadw fel hyn, dy'r dyr, um, dyr, dyr tabl fod yn mor wahanol i beth ni, ni gyd yn, yn wel ac ni gyd yn gwybod mae fe Leinster yn mynd i fod yr top o'r brig a ond, ond gobeithio mae fe, mae fe gallu newid rhyw ffordd ond fi ddim siŵr fel herwydd mae llawer o chwaraewyr Leinster dy'r Iwerddon a mae, mae nhw mae nhw'n mynd i fod yn araf i mynd o'n ôl mewn dy'r dy'r pedwar tîm mas na. Ond, ond ie, yeah, nôl, i, nôl i Caerdydd a, wel, hanner cynta yn, yn dda iawn. Oedd pobl yn dweud oedd Benton mynd i roi nhw gêm, ond yn nhw ddim. A wedyn nath Lucchesi sgori cyn y hanner, ni'n meddwl, reit, falle mae'n mynd i fod yn, yn gêm, gêm ar nawr, ond, ond falle na'r Caerdydd yn ennill, yn, falle bach o blip, ond, um, ond, ond ie, yeah, nath, nath yn han, ail hanner anodd i, i Caerdydd. Fi, fi ddim gallu rhoi fel pinpoint ar ble nath e mynd yn anghywir. Er bod, of gwrs, mae'r mae cynnig coch oer i Cian Parker ar y ddiwedd, mae ma, ma hwnna'n mynd i fod yn, yn dadleuon, ond oedd Albanos di sgori cais wych o'r box, um, o box kick na, a mae fe'n wych o'r ofnadwy. O'n i'n meddwl Camonetti chwarae dda uh, fel cefnwr, ond mae Albanos di wneud job yn wych fan'na i, i sgori cais na. A mae hwnna'n newid y gêm rhyw fath. Ie. Yeah. Mae'r ma ffydd dy'r tîm oedd uh, Italian, fi'n ngofio beth yw. Eidaleg. Eidaleg, ie. Mae'r ma, ma pen ddim yn gweithio heno, ond um, mae pobl yn dweud fod tîm yna yn rhedeg o pellter a nhw'n gwneud smo, ceisiau wych o 80 metr neu Um, ond on ni gweld fod Benetton yn cico'n dda hefyd dros, dros penwythnos a dylen ni gyd fod yn, fod yn, yn eitha, eitha worried dyna, herwydd ni gyd yn gwybod fel tîm oedd cyffroes i wylio, ond, ond falle maen nhw gallu mynd nôl i'r game box a, a, a chwarae steil gwahanol i, i siwto'r fel, be, beth sy'n digwydd yn y gêm a credu nath dyla mynd yn wael i Caerdydd. Credu falle uh, gor-chwarae mewn safleoedd dylen nhw jyst i roi'r pêl i'r trod a, a gobeithio ennill mwy o tir. Ie, yeah, um, yeah, ti wedi gweud e'n eitha dda fyna, i fod yn onest. Ma, o'n i'n sôn amdano fe ar y podcast dydd, a credu oedd moment, fi'n fi anghytuno gyda ti, fi'n credu oedd moment lle gath Tinus de Beer bod 5 munud really sal. Ti'n sôn am y cais Albanos, fe fe yw'r un o dan y bel, falle dyle fe wedi tynnu nôl a mynd am y dacl o feddwl, oedd e fel, um, oedd e wedi mynd am y bel, oedd e heb gael y bel, a wedyn y cais yn cael ei sgori, a wedyn mae fe'n cico bel mas ar, ar, ar ei phen, um, a o'n i'n synnu oedd e heb cael ei dynnu oddi wrth y caf yna, o feddwl bod rhywun fel Arwel Robson ar y fainc. Wrth gwrs, nath Tynus chwarae'n wych yn ystod y hanner gyntaf, oedd e'n anhygoel, ti'n nath e roi bas mewn ar gyfer Ellis Bevan yn sgori mewn y cornel, a nath reoli'r gêm, ond yn yr ail hanner, fel ti'n sôn, oedd, oedd Benetton wedi cael fwy o reolaeth o'r gêm, da Andy Uren yn cyn o Fryster o chwarae fel mewnwr, oedd e'n anhygoel ar y dydd, ddau cico bocs fel ti'n sôn. A o'n i bach di siomi da Caerdydd yn yr ail hanner, rhaid i mi gyfadde, oherwydd o'n nhw mor gryf yn y hanner cyntaf, mor, o'n nhw wedi dominyddu'r gêm, o'n nhw ddim yn edrych fel o'n nhw'n mynd, o'n nhw'n mynd i rhoi ceisiau i ffwrdd fyd, oedd yr amddiffyn yn dda, hyd yn oed yn yr ail hanner. A nhw'n dominyddu'r agweddau tyn yn yr hanner cyntaf, a wedyn, oedden nhw'n llwyr cwpla wneud hynny, oedd e fel bod nhw'n meddwl bod y gêm 'di cwpla a jyst dechrau rhoi ciciau chosb i ffwrdd. Ti'n sôn am y dacl na 'da Kieran Parker, wrth gwrs, mae hwnna'n mynd i bod yr, y foment fawr mae pawb mynd i sôn amdano, ond nath Caerdydd colli hwnna, y gêm yna ymhell cyn ni. I fod yn onest, o'n i'n teimlo fod y gêm na'n debyg iawn i gêm Cymru yn erbyn Ariannin yn ystod y Cwpan y Byd, lle wnaeth Caerdydd rhoi llygedyn o obaith i Benetton ar ddiwedd y hanner gyntaf, fel nath Cymru yn erbyn Ariannin, a dath, dath Benetton trwyddo yn y diwedd. A ie, yeah, siom fawr i Gaerdydd oherwydd hwnna'n gêm yn fy marn i, dylen nhw wedi ennill. A gêm t'mod, ti'n sôn am y flwyddyn gyfan, oedd hwnna'n cyfle euraidd yn erbyn tîm Benetton oedd ddim 'da llawer o'i chwaraewyr rhyngwladol i gymryd scalp fel pe bai bron a bod, a cymryd fuddugoliaeth lle wythnos nesaf neu wythnos ar ôl pryd mae'r Eidalwyr gyd nôl, yr chwaraewyr rhyngwladol, sori, gyd nôl i Benetton, bydde fe'n gêm anodd iawn. Ond ie, yeah, ynglyn â'r cerdyn coch, sa i'n credu ni angen sôn amdano fe gormod, oedd e'n yn amlwg gerdyn goch, yn amlwg tackle wael, ond geiriau Liam Belcher, mae rhaid i, twa, gobeithio bod y chwaraewyr yn cael o gwmpas e, oherwydd gêm, ei gêm gyntaf dros y rhanbarth oedd e, oedd e ddim wedi ceisio wneud hynny, a fi'n teimlo'n, oh, fi'n teimlo'n siom fawr iddo fe yn bersonol, fi'n siŵr bod e'n cael wythnos anodd iawn a gobeithio bod e'n iawn. Ie, yeah, wel, o'n i wedi sôn yn gynnar dy'r gwych yn bod y ciciau dy Owen Williams yn di colli nhw pwynt, ond mae De Beer di wneud, di wneud Owen Farrell a di cymryd ei amser dy'r cic yeah. hanner. A yeah. Ti'n edrych ar y gêm ar y pryd, ti'n 19.10, ti'n meddwl, oh, right, falle mae'n ddim mynd i, ddim mynd i effeithio pethau, ond on edrych ar ôl y gêm di cwpla, mae Caerdydd wedi colli gan bwynt, a os mae De Beer falle mwy gloi cymryd y cic na, mae'r mae canlyniad yn wahanol iawn. Ie, yeah. Ie, yeah, oedd hwnna'n foment fawr o feddwl amdano. Mae fe'n atgoffa fi o gêm Ffrainc lle mae Thomas Ramos yn cael ei gic di charge lawr, ti'n gwybod? Os mae fe'n mae'n gic yn hwnna, falle mae fe'n gêm gwbl wahanol. A ie, yeah, siom fawr i Gaerdydd. O'n i'n credu oedd hwnna'n, fel ti'n sôn, gyfle euraidd iddyn nhw. Y Dreigiau, wel, copy and paste efe. Rhyn peth i ddweud bron a bod. Ie, yeah, rhaid i ni tynnu rhai geiriau allan a newid e. Fi'n credu mae copy and paste yn syniad dda, ond yeah, mae Ben Healy wedi dod mewn dy Caeredin yn mynd i wneud job yn dda. O'n i'n hoff iawn o Ben Vellacott fel mewnwr. Ma fe'n, fi'n credu mae fe'n talent wych a, a mae fe'n ma fe, ma fe, ma fe, ma fe dy nac o sgori ceisiau. Ddim siŵr pam, ond fel pob tro fi'n gwylio Caeredin ar y teli, mae fe wastad na, mae fe wastad dod lan a falle sgori un neu ddwy, fi'n meddwl, well, mae fe wastad yn sgori, fi ddim yn siŵr pam, ond ie, yeah, mae fe'n dechrau, mae fe'n anodd i dweud oherwydd mae llawer yn dweud bod falle maen nhw'n mynd i ffordd mwy dda oherwydd y problemau ariannol, dy budget cuts a mae pobl yn dweud maen nhw'n used to da'r budget falle llai i cymharu'r rhanbarth eraill. A nhw wedi dechrau'n rili dda, oedd cais dda, eitha dda dy Tomkinson i ddechrau ar ôl munud. A ni'n meddwl, raw, maen nhw'n dechrau dda i Dreigiau, a wedyn mae Corey Baldwin i sgori, meddwl, raw, reit, 14 pwynt i ddim, a maen nhw'n edrych yn gyffyrddus. A mae dwy adeg yn yr ail hanner, pryd mae Healy wedi cico cwpl o cic gosbs, a mae Dreigiau 'da gosb yn y 22, a maen nhw mynd i'r cornel. A ni'n meddwl, wel, dylid chi cymryd y tri, cymryd y pwyntiau sy'n sy na. A, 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 oherwydd, o'n nhw'n ddim wedi sgwrio dwy cais. Os nhw wedi sgwrio tri, falle mae, mae dadle yna. Oherwydd, ti'n meddwl, maen nhw moyn mynd am y, y pwynt bonus i, i sicrhau maen nhw dwyn nhw rhywbeth, ond dim ond dwy cais nhw wedi sgori, a ni'n meddwl, reit, dyle cico'r pwyntiau, oherwydd mae, mae Kai Evans, mae fe'n mae fe'n cico'r dda, a mae, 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 mae fe ddim, mae fe ddim mynd i cael dydd wan a cico cwpl o cic, um, uh, well, roi cwpl o cicau i ffwrdd, ond mae, mae fe'n reliable fel maen nhw'n dweud, ond on, falle dylen nhw wedi defnyddio mwy i just cymryd y, y sgobl yna, tico fe drosodd a, wel, a ennill y gêm. Ie, yeah, a dyna be mae Dreigiau wedi fynd o'n anodd yn flwyddyn y blynyddoedd sydd wedi bod. So, ennill gemau, ennill gemau agos, a dylen nhw wedi ennill y gêm na, ti'n sôn. 17.3 maen nhw ar y, ar y, o flaen, ond ie, yeah, cicio cosb nath costi nhw, a wrth gwrs, maen nhw'n, fi'n credu oedd e, beth bod, deunaw o cicio, cicio cosb nath nhw roi i Garedin. Fi'n credu um, Llan wedi dweud deuddeg, fi'n meddwl, ar y diwedd. O, oh, waw. Wel, ti'n mae hwnna'n gweud y cyfan, ife. Ti'n ydych chi'n methu roi 20 o giciau cosb i ffwrdd. Um, mae fe... Oedd e'n... Oedd e'n oedd e'n gêm rhwystredig i fi yn bersonol, oherwydd o'n i'n gwylio a ar ôl siarad i Dai Flanagan yn ystod yr wythnos diwetha, oedd e'n sôn am trial wneud Rodney Parade yn fortress a pwysleisio pwysigrwydd y pedair allan o pump cyntaf gytre, gallu cael pwyntiau, gallu ennill gemau, gallu cael bach, bach o gysur a, a rheolaeth o flaen, flaen llaw, deall systemau, ond hefyd gallu cael buddugoliaethau, a nawr maen nhw tu ôl e, yn fy marn i. Hwnna oedd buddugoliaeth dylen nhw wedi selio. Fi'n gwybod oedd um, Caeredin 'da cwpl o chwaraewyr o rhyngwladol nôl, wrth gwrs, da, um, fel sôn Ben Healy a chwaraewyr eraill yn ystod y car, Luke Crosby a Gwara fyd. Ond oedd yna fuddugoliaeth i, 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 i Freigiau. O'n i'n disgwyl i nhw ennill, a fi'n credu dylen nhw wedi ennill. A ie, yeah, wel, siom fawr i nhw, a wedyn mae fe'n creu gêm eitha ddiddorol penwythnos ma rhwng Caerdydd a'r Dreigiau, yndyw e? Oherwydd dwy dîm sydd dyled i ennill felly wythnos diwetha, sydd wedi rhoi um, mantis mawr lawr y dran, a yn chwarae ei gilydd lawr yn Rodney Parades. Shwt ti'n gweld y gêm yna ar fynd? No, cyn, cyn i symud ymlaen am gêm hwnna, fi jyst mae'n dweud mae Dreigiau, mae fe'n mae fe chance da fod y Dreigiau mynd i bydd i Gweilch mewn cwpl o wythnosau. Oherwydd mae'r Gweilch ddim yn, edrych, ddim yn ennill yn, yn Rodney Parade. Mae ma fel long lost, long lost myth. Mae ma, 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 ma fe'n anodd iawn i'r Gweilch ennill lawr yna. Fi ddim siŵr pam, ond ond ie, yeah, fi'n credu mae Flanagan falle mynd i cael fuddugoliaeth rhywle. A wel, fel ti'n dweud, mae ma fe'n dwy, dwy tîm dyled nhw wedi ennill wythnos diwetha, nhw ddim. Ond, um, ond ie, yeah, mae fe'n fod yn gêm anodd. Mae, mae Dreigiau ddim wedi bydd i Caerdydd am llawer o flynyddoedd nawr. Mae fe fel monkey o'r cefn nhw ar, ar y foment, oherwydd maen nhw jyst ddim gallu ennill. Mae wedi bod gemau glos iawn. Mae, mae Domachowski wedi sgori yn y funud ola i bydd i nhw flwyddyn diwetha. A so, felly mae, mae cwpl o adegau dy'r Dreigiau, maen nhw'n edrych nôl dy gemau yn erbyn Caerdydd, dylen nhw wedi ennill gêm yna. A, a fi credu mae'n mynd i fod yn gêm agos iawn hefyd. A, oh, fi ddim siŵr amdano amcan eto. Ond, ond ie, yeah, mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes. Fi credu mae'n mynd i fod yn gêm dda i, i rygbi Cymru. Mae Derby er fod mae fe ar di Sul, mae, mae, mae pobl yn dweud dyle fe fod ar y, ar y di Sadwrn, ond mae fe ddim. Ond, um, ond ie, yeah, edrych, edrych ymlaen am, am y derby cynta'r tymor. Ie, yeah, efo marn i, fe rhy gynnar ar gyfer derby, dyna, dyna fy marn i. Byddwn ni'n licio gweld derby wythnos 4 neu falle wythnos 3, pryd chi wedi cael bach o ddealltwriaeth o sut mae tîm oedd yn chwarae, cael bach o um, teimlad mewn ar gyfer edrych ymlaen ar gyfer y gêm, ond mae fe penwythnos yma a, wel, ti, ti wedi gweud ti ddim moyn gweud sut ti'n gweld y canlyniad i fynd. Nes i weud yn gynharach am wythnos bod fi'n meddwl taw gêm gyfartal bydd e lawr yn Rodney Parade. Fi, fi'n mynd i aros ar y ffens fyna a gweud taw gêm gyfartal sy'n mynd i fod. Mae ma, ma brwydrau rili really diddorol mynd i fod hefyd. Rhaid sôn am hwnna. Bo, rheng flaen, wrth gwrs, mae hwnna wastad yn pwysig, a rheng flaen y dydd yn dda iawn ar y penwythnos, y, y, y tri nath ddechrau. Ti'n sôn am pethau eraill, y, y rheng ôl, wnaethon ni ddim sôn am Seb Davies, nath ei wario fel wythwr ar gyfer Caerdydd yn erbyn Benetton. Gwni weld os mae fe'n wario fyna hefyd wrth yma, ond chwaraewyr fel Alex Mann a Ellis Jenkins sy'n moyn cael mewn falle carfan Cymru yn y dyfodol, maen nhw'n erbyn chwaraewyr fel Ollie Griffiths, Harrison Cedi sydd hefyd moyn bod yn y sefyllfa yna yn ogystal. A mae fe'n mynd i fod yn frwydr galed iawn iddyn nhw, a mae hwnna heb sôn am y yr yr uh, maswr y mewnwr sydd ar ddoi dîm, wrth gwrs, Dane Blacker i'r Dreigiau yn erbyn Ellis Bevan, um, da'r chwaraewyr profiadol, da, fel Rhodri Williams oddi ar y fainc, tra bod Caerdydd felly ddim da'r profiad yna. Mae fe, be, pa frwydr ti'n edrych ymlaen i'r fwyaf o ran y tîmoedd? Wel, ma, ma, ar ôl darllen rhywbeth prynawn yma, fi credu mae Kai, e, fi credu mae Kai Evans master yeah. ergyd i'r pen. So gobeithio mae Will Reed yn dod mewn fel, fel, fel deg, a fi credu mae'r ma, ma scrap rhwng fe a Dy yn mynd i fod yn wych, fi'n meddwl. Dwy mas o'r sy'n just moyn chwarae, a beth bynnag sy'n mynd i digwydd, mae'n mynd i fod yn, yn battle gyffroes iawn, a so, so ma, hefyd, fi ddim, well, fi ddim yn siŵr os mae Rio Dai yn mynd i chwarae, er fod fe ddim wedi cael llawer o funudau yn Cwpan y Byd, fi ddim, ddim, ddim quite siŵr eto, ond fi'n credu mae, mae mynd i cael wythnos bant, o, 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 mae fe yn erbyn Cabango mynd i fod yn, oedd yn mynd i fod yn, yn battle wych, ond fi ddim yn siŵr os mae, mae Dai yn mynd i chwarae. Ond, yeah, yeah. Mae ma sôn bod falle bod Dan Lydiate yn mynd i ware, so o, o hynny mae cyfle bod, beth ti'n meddwl, falle bydd y Rio hefyd, ond gen i weld, ie. Yeah. Sorry, yeah. o'n i'n torri reit ar dy dras di fyna, parhau. Wel, i jyst moyn dweud fod ni wedi sôn amdano Alex Mann cyn dechrau'r tymor, a wedi bod yn captain i'r tîm Caerdydd, a oedd wedi chwarae dda yn y penwythnos, so gobeithio mae, mae, mae mwy o profiad y fe nawr, a wedig, tymor, gêm fawr yn erbyn y Dreigiau, mae fyny deall llawer, a wedig os mae fe'n chwarae yn erbyn Lydiate. A, a, a ie, yeah, mae, mae mynd i fod yn gêm gyffroes, mae, mae llawer o safleoedd, beth chi'n meddwl, hw, mae'n mynd i fod yn, yn edrych yn dda un yn erbyn un, ond yn wedig fel, fel tîm oedd. Ie, yeah, un person falle bydd yn gwylio yn wyliadwrus, wel, well, mae, fi'n gweud hwn, mae, ma rumours di bod wrth gwrs bod Lee Halfpenny falle yn mynd i'r Dreigiau oedd sôn yn ystod yr haf, sa'n siŵr os mae fe dal yn mynd i, ond mae fe newydd gyhoeddi ei fod o mynd i ymddeol o'r, o'r rhan rhyngwladol. Um, yn gyntaf, bydde ti'n licio weld e'n yn aros yng Nghymru? O, o feddwl bod e'n... Mae fe'n gweud bod e'n mynd i symud rhywle a, a cael, mae, mae fe wedi arwyddo da clwb ond heb gyhoeddi fe. Bydde ti'n hoff o weld e'n aros yng Nghymru? Ie, yeah, fi, os mae fe'n ymuno 'da un o'r rhanbarthau eraill, mae fe'n mynd i fod profiad wych i'r chwaraewyr yna. So, os fe, fi, fi ddim, mae dim byd wedi dod mas hyn, ond just, just dweud mae fe'n ymuno 'da Caerdydd. For example, mae fe'n ymuno Caerdydd, a mae, mae Wynnet na, mae, mae yeah. Jacob Beetham na. Co'r profiad maen nhw'n mynd i cael just, just ymarfer dy, dy rhywun fel Lee Halfpenny, os mae fe'n ymuno 'da Dreigiau, mae Will Reid mynd i cael, gobeithio mae Will Reid mynd i cael llawer o tipiau dy, dy gêm cico. A, so, os mae fe'n ymuno dy un, un o'r rhanbarthau eraill, mae'n mynd i fod yn profiad wych i'r chwaraewyr, chwaraewyr o gwmpas e. Er falle mae fe ddim yn mynd i chwarae pob wythnos, fel ni wedi gweld yn blynyddoedd diwetha, mae, mae, mae dal profiad wych dy fe i, i roi i'r chwaraewyr ifanc dy'r, dy'r, dy'r unrhyw ranbarth i, i fod yn onest, ond mae fe ddim yn ymuno Caerdydd, fi ddim, fi ddim, mae fe ddim yn rumour, fi jyst neud e fel esiampl, so dim, dim cymryd gair fi myna. Ond os mae fe'n ymuno un o'r rhanbarthau, mae'n mynd i fod yn profiad wych i chwaraewyr ifanc i, i ddatblygu. Ie, yeah, ond yn ffodus, byd ni ddim yn weld e yng Nghrys Cymru, wel, ar ôl y gêm yn erbyn y Barbariaid. Ei ddylanwad e ar Gymru yn ystod tmo, yr degawd a fwy diwetha, tmo, fi'n credu 2009 gath e gap gyntaf fi'n gywir i weud hwnna, felly cynt actually. 2008. Falle, ie, yeah, diwedd diwedd 2008. A to, i, i, mae fe wedi bod yn chwaraewyr enfawr i Gymru yn diwedd, i ddechrau ar yr asgell a wedyn yn gefnwr. Ie, yeah, odi, mae ma rai adegau mae fe wedi gwneud tackle, falle pryd mae, pryd mae tîm gyferbyn yn falle mynd i cael chance o sgori cais, ni'n meddwl, be mae wedi gwneud yna? A wedyn, falle gêm cico fe, ti'n mae fe'n ma fe wych. O dan y pêl uchel, ar rai o degau dros y flynyddoedd yw'r un o'r goreuon y byd, a yn enwedig fel cefnwr, ond um, ond ie, yeah, mae ma, ma, ma profiad dy fe, mae'n wedi cael dros 100 o capiau, a fi credu mae, dy, dy fe a Liam Williams, mae, mae Cymru fod eitha well, settled dy'r, cef, dy safle cefnwr, a mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i, i rhywun dod mewn a, a, a cael y crys yna a dal perfformio at y lefelau ni wedi gweld, yn enwedig dy Halfpenny dros, dros y flynyddoedd. Ie, yeah, mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn. Um, sôn am chwaraewr sydd wedi sgori dros 800 o bwyntiau i Gymru, 49 ar un taith Llewod yn ystod 2020, fi'n credu hwnna yw'r record nath o gymryd oddi wrth Neil Jenkins. Yn fy marn i, yn ystod 2020, fe oedd chwaraewr gorau'r byd. Fe gath chwaraewr y flwyddyn, chwaraewr y daith, dylen ni weud, yn y, um, yn y taith na Llewod, a yn fy marn i, fe oedd chwaraewr gorau'r byd, y ffordd oedd e'n gwrthymosod, a y ffordd oedd e'n cico, oedd e'n drech na phawb arall. Wrth gwrs, nath o colli bach o'i allu'n gwrthymosod wrth iddo fe fynd yn hŷn, ond yn amddiffynnol mae fe wastad wedi bod yn chwaraewr anhygoel ac yn rheoli'r cefn fel, fel unigolyn. T'mod, pawb yn sôn am y pendulum, oedd e bron 'da Cymru am sbel, fe oedd y pendulum ar ben ei hun, a fi'n chwaraewyr fel Aaron Smith yn sôn am ei allu i sicrhau bod y pêl yn, cael, yn aros ar dir y chwarae yn ystod ei gyrfa dros Gymru. Mae fe'n mynd i fod yn siom i, i golli fe, ond um, yeah, pob lwc iddo fe yn ei gêm ola. Mae fe wedi cael, gobeithio mae fe'n gallu cael gêm lawn, cos fi'n gwybod mae fe wedi cael gyda anaf difrifol dros ben yn ei gêm, yn ei ganfed cap rhyngwladol yn erbyn yn Eidal cwpl o flynyddoedd yn ôl. So, yeah, pob lwc iddo fe oherwydd mae fe'n haeddu pob, pob clod mae fe'n cael. Er, o'n i'n mynd i sôn amdano ei daclo fe, oherwydd mae pawb yn sôn am ei daclo fe, ond os oedd, os oedd real ambiti bad tackle technique, dwi'n siŵr bydd y couple o tackles Lee Halfpenny, oherwydd oedd e wastad yn rhoi ei gorff ar y llinell, ond falle wneud ei pen yn y lle gywir, falle mae hwnna'n deg i weud. Ie, yeah, ond er fod yn, wrth gwrs, mae fe'n peth peth fel drist i, i gweld rhywun ymddeol o, o'r gêm rhyngwladol. Mae, ma, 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 er, er just flico trwy trydan iddi, a ni'n gweld llawer o clipiau fe fel, fel gyd mosod, un dy um, Caerdydd yn erbyn Toulon yeah. yn Europe, y ddyn dy'r Llewod yn erbyn Australia, fel nath ti dweud. A mae fe fel, rwy'n credu mae Trydan di jyst ymuno fel un, a just, just dweud diolch fawr i, i Lee Halfpenny, oherwydd mae wedi bod yn rhyw gwych dros, dros y flynydde, a gwe, gweld rhai o'r clipiau yna ar y cyfryngau, mae fe'n, ni'n meddwl, oh, mae fe, mae wedi bod yn rhyw mor dda, yn enwedig i Cymru dros, dros y flynyddoedd diwetha. Ie, yeah, yeah, pob lwc iddo fe, be bynnag mae fe'n mynd. Fi'n trio meddwl, mae hi wedi mynd dros gymaint o bwnciau mor belled. Ni heb sôn am Iestyn pwy mae'r Gweilch yn ware penwythnos yma, a wrth gwrs, da cefnogwr y Gweilch, bydde ti moyn gweud hynny, fi'n siŵr. Ie, yeah, mae'n mynd fod yn, mae'n fod yn gêm eitha cyffroes fi'n meddwl yn erbyn Zebre. Mae, mae dwy tîm nawr ti moyn chwarae bach, bach o rygbi. Um, mae newyddion da ti ddod o'r Gweilch fod Nicky Smith yn mynd i chwarae'r penwythnos. Um, mae wedi, mae wedi gofyn os mae fe gallu ymuno nôl yn, yn gynt yn, i cymharu â chwaraewyr eraill sydd wedi bod yn Cwpan y Byd a mae hwnna'n eitha, eitha fair, herwydd mae fi ddim wedi cael llawer o amser yn chwarae, ond, ond mae fe'n a mae fe'n mynd i helpu dy'r pac hefyd, ond, ond wel, fel nath i dweud yn gynharach, mae, mae Zebre o'r uwch ben y Gweilch yn y tabl, so gall, gall dweud fod y Gweilch yn underdogs, ond na, mae, mae mynd i fod yn, yn gêm gyffroes, wrth gwrs, mae Zebre mynd i dod â 100% fel, fel maen nhw yn, yn gemau cartref. Dyna'r problem tymor diwetha. Fi credu nhw'n brif dros ben yn gemau cartref. Nhw ddim jyst gallu cael y sgo extra yna i, i mynd i, a ennill y gêm. A fi credu dy'r gemau oedd i gatre nhw falle, falle amddiffyn bach mwy gwahanol a oedd just, just cwpl o adegau falle os o'n nhw'n gêm gatre bod nhw wedi swyno i fyny. Ond fi credu tymor hyn, fi credu mynd i gwell, gweld tîm Zebra gwell oedd i gatre, falle mwy cystadleuol. A fi credu mae, mae ddim, mae ddim yn ei fod yn hawdd, hawdd i gwell. Mae Booth wedi dweud yn y, yn y, yr wythnos maen nhw'n nhw tîm dda a o'n nhw bron di bydd i Ulster ar y penwythnos a ni'n meddwl, hwff, mae hwnna'n gêm, gêm gwych i, i, i dal lan de. A, ond ie, yeah, mae, mae Simone Gessi dyn nhw, mae fe'n chwaraewyr dda, mae fe wedi cael cwpl o capau dy, dy'r eildal, a mae, mae fe just, mae fe'n mae fe tîm ifanc, ond mae fe'n tîm gyffroes hefyd, a gobeithio, touch wood, mae'r mae Gweilch mynd i cael y, y buddugoliaeth cynta allan o'r pedwar rhanbarth yn y tymor. Ie, yeah, oherwydd nhw sy'n, wel, y penwythnos yma, nhw, nhw yw'r tîm cynta yn y URC ware. Wrth gwrs, penwythnos yn dechrau da bore Sadwrn, Cymru mas yn Zela Newydd, yn ware Zela Newydd yn y WXV, cyn y Gweilch yn chwarae Zebra gytre am un o'r gloch. Wedyn, tri'r gloch mae Scarlets yn teithio i Stormers um, ar y, ar y dydd yna, fel wnaethon ni sôn, y gêm yna di Sul, Dreigiau gytre i Caerdydd, dwy, hanner awr wedi dau o'r gloch yw hwnna. Um, diolch yn fawr i Estyn. Ni wedi gweud, wel, Iestyn wedi gweud bod ni'n mynd i cael fuddugoliaeth y penwythnos yma. Wel, gobeithio. Ti'n mynd i weud ni'n mynd i gael e? Ie. Wel, mae'n rhaid i ni gael, wel, well, fi wedi gweud falle ddim, ond... You've teed it up nawr, ond um, y ti, ti moyn gêm gyfartal, ond fi credu mynd i'n cael dau fuddugoliaeth. Mae'r Gweilch, mae'n mynd i fod, mae'n fod yn anodd, herwydd mae ma, ma siwr gymaint o, o, o zib wedi di datblygu, ond dylen nhw ennill. Tuno. Mae fe ddim yn mynd i fod yn hawdd, ond, ond mae fe ddim yn mynd i fod fel 60 pwynt yn nhw fel llawer o fynyddoedd yn ôl, ond mae fe'n mynd i fod, fi'n gobeithio mae'n mynd i fod yn fuddugoliaeth. A, oh, go on then. Dreigiau i bydd i Caerdydd, just. Wow. Fi'n credu mae'r ma ma cwrs na maen nhw wedi cael, fi'n credu maen nhw wedi torri fe, a bydd um, Dai Flanagan yn, yn fwy hapus penwythnos yma. Be yw handle ti ar drydar, Iestyn, so fe gallu gweud i bawb i, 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 i negesu ti yn, os mae deigiau yn colli. Um, Iestyn underscore Thomas 21. Fi wedi cael llawer, wel, no, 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 credu geirion yn anghywir, ond uh, fi, fi, fi mwy na hapus i cael negeseuon os bobl, os fi'n anghywir. Mae fe'n just, just bach o sport, uh, wneud uh, cwpl o amcans dy'r dy gemau. Ie, yeah, wel, fi, fi mynd i weud bod Gweilch mynd i ennill fyd, um, oherwydd fi'n credu dyle fod gormod yn nhw, yn enwedig yn y pac na, dyle fod y rhy gry, ni wedi gweld yr allu sydd â chwaraewyr fel Tipuric, fel Harri Deaves ac yn y blaen. O, un peth arall, uh, ni, ni heb sôn amdano, a gobeithio bod e'n iawn, uh, Will Griffiths, fi mor flin amdano fe. Um, mm. Cos nath e golli rhan fwy o, o flwyddyn diwetha da anaf, fi'n credu benglin oedd y blwyddyn diwetha efe, ACL fi'n credu, a nawr mae ma wedi cael anaf difrifol yn erbyn um, Connacht, to, gwella'n fuan, boi, because uh, mae ma, ma fe'n chwaraewr talentog go dda, a um, yeah, gobeithio mae'n gallu cael spel heb anafiadau, cos mae'n yeah, uh, siom, siomedig iawn. Ie, yeah, ni wedi ysgrifennu fel players to watch thing ar, ar y blog, a ni wedi, ni wedi cael Alex Mann, good start. Um, ni wedi cael Eddie James, er fod ddim wedi chwarae eto, a wedyn fi credu ni wedi cael Dom Morris dy'r Gweilch, a wedyn ni wedi cael Will Griff hefyd, a oh, mae fe'n ma fe ma fe siom herwydd mae ma allu dy fe, mae fe'n chwaraewyr rili dda, mae fe'n chwarae clo a chwech, a mae ma, ma fe'n ma fe mor, um, mor drist i, i gweld anaf i, i dechrau tymor yn wedig, mae, wedi, mae ddim wedi chwarae llawer dros y flwyddyn diwetha. Ie, yeah, ie. Yeah. A ti'n chwaraewr, bydde, wel, fy marn i, bydde Gatland hoff iawn ohono. Ti'n mae Gatland wedi bod sôn amdano hard six, rough six, fel nhw'n gweud. Mae fe, a Will Griffiths, mae fe'n gallu gwneud hwnna a helpu mas yn y leiniau fyd. So, siom mawr i i'r Gweilch ac i Gymru, fi'n credu bod e mas am sbel. Diolch yn fawr i Estyn, fi'n credu ni wedi sôn am bron popeth, os ni wedi methu rhywbeth, rwy'n flin iawn am hynny. Ond diolch yn fawr iawn am ymuno 'da fi. Trio cofio pa... Pob lle mae hwn yn gallu cael ei gwrando arno. Fi'n credu Spotify, YouTube yn y dyfodol, y cyfryngau cymdeithasol dilyn ni fyna fyd. Wythnos nesaf, gobeithio bod ni'n gallu cael rhyw fath o guest mlaen. Ni wedi bod yn trial wneud hynny ar gyfer ambell i wythnos. A, wel, mae Iestyn wedi gweud, ni'n mynd i cael buddugoliaeth wythnos yma. So, na i adael dy chi dy hwnna. Diolch yn fawr iawn. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network.